¿Sabes cómo pronunciar esas palabras? ¿No? Entonces te enseño. Presta atención. Analicemos. Palabras de una sílaba. O sea, solo tienen una vocal. La vocal es la letra A. Su nombre es A en el alfabeto inglés. Tercero, C corresponde a consonante y V corresponde a vocal. Estas palabras presentan varios patrones de escritura. CVC o consonante vocal consonante. CVCC, que es consonante vocal consonante consonante. CCVC, que es consonante consonante vocal consonante. Y CCVCC, consonante consonante vocal consonante consonante. Entonces, toda vocal que se encuentre en una palabra que cumpla con estas condiciones se pronuncia A, como en español, A. Esto se le llama vocal cerrada o short vowel. Ahora intenten ustedes pronunciarlas como se lo sugerí. Sígueme en TikTok como Oscar Piso Ocando para más pronunciación, para más clases, para más tips. Sígueme, comenta, comparte y esté atento a mis live para las clases de pronunciación en inglés. Bye.